Second chapter of Philippians, verse 1 up to verse 8. Fai se outou o le tātou talangoanga I le tāole nei. I want to use verse 5. E vai fola le fai puna e lima o inala fai eise outou, fai ma outou o le tātou talangoanga I le tāole nei. E fai tawina whapenei I ate o tō fo I lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. A fai tawina le whabalangi le umi whabalangi whamaian whabalangi. E just ye tuspalangi mole mata. Verse 5. Have the same mindset with Christ Jesus. Ia te o tō fo'i lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. In other words, have the mind of Christ. Have the mind of Christ. Manea tele le whaupunga. Ia o tō fo'i lea manatu sa ia Keriso Iesu. E tutusa lau manatu, o manatu, manatu lea sa ia Iesu Keriso. Have the mind of Christ. Winga le whaale tino. I le whaale lalolangi o manatu. Ia te oe manatu ria sa ia Keriso Iesu. O le fasili na lo fa benal datu vavai e te haole nei. What is the mind of Christ? What is in the mind of Christ? O a mea ie te tonu o le manatu o Iesu. A foi mea na manatu wa Iesu. Amen. O fasili atu ia te oe le tae au nei. O ia te oe le manatu lea sa ia Iesu Keriso. Do you have the same mind as Christ?
Hello? Well, man, I thought to my folk ye the time. Do you have the mind of Christ? Lang I will tell you. Pay tato matua the time. Ya to for ilea lava manatu. Saya Keriso Iesu. Atato we for matalo in a tour. Mato valawatu le tua yato e le swaf for Iesu. Mato sauni ne e falong longo fatasi la upu. Mato timana mia oi anganga pa ie fai ma fai a onga ya te mato. Te tai ya te mato le mato falongo. Ya ile anganga ana i la upu. Amanuia oi le tua. E falongo lau fanau. E swaf for Iesu de Nazareth. Amen. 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 Adato faitau mai le faibuna mo mua. Let's read that verse 1 up to verse 8. Adato faitau mai ai ia o le nei ia a fai iai se fama the loto i le alofa a fai iai se ma tai. Whamanuia le tua le whaita wina o lana upu. E nei tai au. O le vanga mua la maua le whai mua se o le lua. Ana tātou whaitau mai iai, whaitau whatasi mai ia. O le nei, a whai iai se wha ma whanwhana i a Keriso. A whai iai se wha mta loto i le alofa. A whai iai se ma futa whatasi ma le anganga. A whai iai se alofa muti vale ma le alofa. Loto alofa. Ma nei upu tangata leo Paulo i le kale se i Filipi. E le atoa pe a whai e le e tō tele nisi e lātou te ngālu lue e whaia le whina ngālo le tua. Le whaipuna mo mua a whai e iai se wha mawhana whananga i a Keriso. A whai iai se a whamatalo loto i le alofa. A whai iai se ma futa fatasi maleanganga. A whai e iai se alofa muti vale. Ma le loto alofa. Ina ia. Il whaipuna na e lua. O lo talangoa mai ia Paulo i tangata e maua lalo lona loto.
E sele mānei o tangata e maua lalo no loto. O tangata e mawhauwhau se mea a toa ai se mea. E le mawhauwhau se mea ma lepe ai pe le anga ai se mea. Alo mawhauwhau o ia se mea e mao popo ai se mea. Alefa mai paulo i le whai upunai lua. Ia wha atotoa mai ia o tou lou ori ori. O winga ia o tangata e maua lalo le loto. E mana o mia e mawhauwhau se mea i le alu i luma ma le leio se mea. Ko mai e wha atotoa mai o tou lou ori ori. O alawa mea na ia te o tou. E a toa lo ori ori. Pe a tātou ngā lue fantas. O le tangata e maua lalo le loto. O le tangata e le ngata e maua lalo le loto mana a mia se mea ato toa. O le tangata fo e manatu i mea ngata stas. Amene. Wa mai oe nei tau. O mea ia sa ia i manatu o Iesu. Na o le whaiupuna ne whai mai i le whaiupuna e fitu. I le whaiupuna e ono. O ia sa winga whatasi ma le atua, e le i manatu ia i se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua whaamao lalo e ia i a te ia. He humble himself. Winga le mea whaia le Philippi ngā tangata. A le upatus pa ia te te le atua tangata whaamao lunga. It is your choice. E mawhai o nei Philippi la mau lunga lo loto. E mawhai foi nei Philippi e maua lalo lo loto. Amen. Langa le pule ai le tua le loto tangata. O le mena e pule ai oe. E whai ai lo Filipiringa. Mena e ta ua i tele tangata loto mau lalo. E ia te ia me ta ula o le ongosai. Ia te ia le anganga e wha mangalo. Ia te ia le anganga o le alofa. O mea uma ia te tauna ia i tangata e maua lalo no loto. Langa le manao mama whau tangata lea. I se mea ato toa i se mea. Amen. Paftai au ia Iesu. O wha mau lalo ia lava ia. Lele o le atua lea walilu tino tangata e lo kou. Sa iai o ia le amatanga. Le ai foi se mea le lalangi nei e le e whaia e Iesu. Le ngata o ia o Iesu o ia foi o le atua. A lea walilu tino tangata o le alofa ia te oe ma. Amen. Mawalalo. Mawalalo le loto. E a mai oi. Tanga e mana o mia te le al mawalalo le loto tangata. To tangata lewa e mawalalo le loto e le fi ngau vale. E le fi ngau ina ia malolo na manatu. Ai mawalalo ulo na manatu. Langa e whewai i le tua ma tangata loto maua. Mawalalo. E te le tua tangata wha maua. Lunga o tolu me ia le laulangi. O le whadia lia vale. Ma tuna nau o mata. Malea. Malea. Tuna nau o tino a. O le whadia lia. O tangata wha maua lunga. Pride. Pride of life. Langa le se ngaka le mimika ia pe akumu ngaka. Pape ngā oi. Amen. O me ia nei na manatu o Iesu.
Na ia wha maulalo o ia i a te ia. A whio mai o ia mafuta ma le tangata. Ina ia whai o ia matongi ola o tātou. Mawalalo. Ele ngata na whio mai o ia ua tuua lona mamalu o lona nofo ari. Ai a whio mai o ia e pei o ia o tangata. Neo fo ia le whale na whanau wa Iesu. O se whale mawalalo. E leo o se whale mai. E ko kele ai kenge fo mai. A vai na tātou le mean whanau mai Iesu o le whale mawalalo. O le whale povi. E mongongi. E te si o whangau kongu whakasi mamang. You cannot do that. O le lumanga o pea e whangau se whale o kumu i kaifau, mapua, ia maisi lava mea. O le lumanga le kou ainga. Awa loe, au wala nana uia Iesu. E mawalalo. Amene. Ua mailo loto le neitaya. Mawalunga. Ie maua le loto mawalalo. E te au auna i le tua i lo loto mawalalo. E awa o no fie oe pe a mawalalo lo loto. Amene. Ie so sani le tua. O mea na e sai le manatu o Iesu Keriso. O le tangata loto mawalalo. O wha mawalalo ia lava ia. Ai a whio mai. Ma futa mai tātou. O le tangata. Amene. O le me whaia ilo whiriwhiringa. Po le alava le o ongo whaupunga kangaka ma me whaia kangaka ia ke oe. O ongo. Ongo sai. Karikari le mu. Ia te oe le loto mawalalo. Aua ke whaalongo kuloa e ke fia kaukalanga e kaukala la ia. Ngai palau vale la ia ma e se sea ia. Ia wakiri anga e se. Ai ka fiofi. Ta fiofi. Ta fiofi lo wita. Amene. Ta fiofi lo wika. Ka fiofi fo lo kaukala. O le si kangaka e vavi er kaukala. O le vavi ia. Ni liu lo toa oi mai fai e whaangese ngese lo tautala. A eita whaangese ngese. Ioi. Leanga o le kele o kangaka u wha le kongu o ngole vave o kaukala. Yo isi fo e kaukala kwa e lengi mele lei. Ai whaia. Amene. Ai e maua e oe le loto maua. Mawalalo. Mawalalo alo loto. Mawalalo alo loto. Olo e whamanguia le tua ia te oe pa mawalalo alo loto. Amene. O ai lava e whaia kala ia ke oe. O ai lava kua ia oe. O ai lava i kangia e eita ia te oe. E whamawalalo alo loto. Amene. E fōa ia tu le tua le lofa tunoa ia te oe. Amene. E anga lei le tua i lo walanga. Pea e loa loto mawalalo. E maulalo lo loto. Ia le lei. O tangata manatu i se mea ato toa. O tangata manatu i se mea i ngata stasi. Ia tasi. Tasi le loto. Tasi le manatu. Amene. O tangata e maua lalo le loto. E vaai, e mamau le vaai. E vaai le lo manai. E lela te mai le vaai. Ai mamau le vaai. Amene. E ia te ia le anganga na. E vaai atua i le tua. I lesis fulu tau sanga i luma. Ao ke vaai aku ngā oaka e au mangei. Baba ia tu lesi tau sanga la 5 years from now, 10 years from now, where are you going to be? Whela e anga iai.
Whapena le mawhau o tangata. E mawhau le lumana I o tangata. Amene. Mena so soni atuai I ate oe. A e whaia se whiriwhiringa. Aua te whaia se whiriwhiringa o se mea lata mai. A e whaia se whiriwhiringa I se mea. Ia ma mao ai lo vai. Amene. E alanki ngā inga ka kou o le vave o ka kou whiriwhiringa. Ngā re ka kou ke vaai e kua le kemi ngai. E wha malie lo loto. E wha malie o manatu. Amene. A e te re vaai le ale whina ngalo le tua. Praise the name of Jesus. O resi mea ne o te vai. Te vaai e atui. O tangata ke usiano le popoko I e wha ngā le upo duspa ia. They are so smart. E wha ngā ingo upu, e mga o e wha le nganga mea. Pape ia ngā kakalo I le kua, anga pongi I le kua. Ia e ese o mea ia di adi mai. Le anga so se mela vai te talo I le tua, ma anga pongi I le kua. E iei foi awala o le tua e whai ene mea lea. Amene. E le ese, ma kua ka ko waka ma mai kemingi, wa haru ruma le ata mai o tangata. Le wha ngā ingo upu ia, e lafia I kua le mea. Mukwa I se a le mea le ana whai ei mea. Hello? Wai kala ngoi ngā kawapenga. Se ngā kui ngā kua I le kua. Kakalo I le kua I nge mea uma. Ia ese mea ia di mai. Le wa benga tātou ua. Ki le mga alo e wha le nganga se mea wa bea. E wha ngā alo upunga. Amen. Whai o se mea mai le o se mea mai le tua. Whai sawa I o se mea mai le kua. O le mea ngā whai lo loko ma lo mawhau whau. Amen. Le ngā e o wha pe o ka mea ngā mai le tua, o le mea ngā kuaku le tua, ai mo kua I. Se lau pa sengene se se o walang na whaia mauia. Amen. Mawalalo lo loto. Se mawalalo ia lo loto. Ni liu lo tua oi mai whai se sauia I lalo. Sau I lalo, sau I lalo. Sau I lalo kako ke sa vadi whakas. Amen. Sau I lalo mal so whangua ngai ki ai. Ioi. Amen. Sau lalo, sau lalo, sau lalo. Amen. Ia le vaenga lua. Ioi, o le vaenga muli le tātou launga. Whaisika ko mātou longa. Ioi. O le vaenga lua la le maua le whai upu nai. Whai upu e tolu se o le whaa. E se le mānei o le vaenga lua le tātou launga. Leanga o mea ia o tarangoa te o mea ia sai le manatu o Iesu. O le manatu o Iesu e maua lalo. That's the mind of Christ. His humility. He was a very humble person. If I tell you that so le maua lalo le Amen. E vai iwe. Le ufaka I kai me Iesu le maua lalo. Ai o aka ko ilunga. E sau Iesu lalo e o ka ko ilunga. Amen. Pe mo ia. Nei a sau Iesu lalo sau fo mo I lalo. E for kala Iesu lang fai a sakayo. Mose sau lalo. Nei o sakayo e sau lalo. Amen. O le talanga ia te o le tai au ne se sau I lalo ma sakau longa ki. Ma suka molonga ki. Ke ai ai Amen. Vanga long lua, il fai puna tolu fai pu fa. Pe te wata sima ia. Ua wasili nisi iate
E sili les kanga ya ke oi. E fia sili uma kanga ka uma. E fia kupu uma kanga ka uma. E fia kuingi uma kanga ka uma. Ai mana ia na le upula o mai e sili atu le si ya te oi. Tinga ka ia nga follow lo nga mea. That's pretty hard to swallow. And you consider the other person is better than you. Lang ay mga oi. Ngi fo kingi nga o nga pe fia kikeli po pe nga I upe kele I we fa maulunga. Ke mga oi me sili. O le loto le tangata I loa au auna. This is the heart of a servant. E sili atu le tangata ia te oi. E kele va vai au lava mea ai ke va vai mo le lei o le tangata. We come to serve others. Langa yailo se manatu ia te oi is me. Serve only me. Se se la ia. Ngana mafuanga nano balawina itatou. Ina ia sili le tangata ia te oi. Ie va ai lau tele I mea isi. Ai le va ai lava o ia I lau le lei. Very, very selfish. Se. O le loto tangata au ona. Au auanga tangata I le tua. E loa au ona. So tangata lava e manatu ia sili atu o ia le tangata. E leo ia se loto tangata au ona. Na te le loa au ona. Ai maneia tele. Mo tangata au ona. E ki le whaia ongo oi. E ki le whaia ongo se pengifiki ke maua mai. Le e ke ngā lue mo les tangata. E te whoai o no les tangata. Amene. Iana ngai whaia mea o les tangata. E te vai lau tele. Whape nā le manatu o tangata e loa au auna I le tua. We serve. And we serve each other. Ranga le mea na maliwa Iesu. Nga sau ie au auna mo I tātou. Ale nga o ai lunga sa kaulo. Au auna lele ie ma le wha maoni. O lu fale maia I manuia o le atua. Au auna ma le wha maoni. Ma walalo le loto tangata na te lo au auna. So tangata wha maulunga nga ke le lo au auna. Ai maulalo lo tangata e lo oe au auna lesi. E loa oe siri lesi tangata ia te oe. Te manatu lau tele mo isi tangata. Whapenai te tonu o tātou e kālesia. Ngā lue a oe. Ngā lue oe te whisosani lesi tangata. E ala ngai whaia me uma o isi tangata. Amene. O le anganga le ia te tātou, ia tō tele tangata e oa, I le ola e whava vau, but don't be selfish. Don't be selfish. Don't think just only you. Just me. Amene. A iei lon tangata whapea, e leo ia te la tau le loto tangata au au nei nere. Milango le loto nea sa ia Iesu, manatu na sa ia Iesu. Amen. He came to serve. O ai lenga serve Iesu, o e ma. Amen. E Iesau au ona ia te tātou. O ai lunga sa tauro. Le au nganga a Iesu mo I tātou. Amen. Ia te oe le loto tangata au ona I le tō. Au ona ia te ia le talengi, au ona ia te ia I le poto ma le atamai. Le ala wale mea lo ia te oe, whaonga.
e te au nai i le tua. Amene. Awane maua oi la ori leang ku fai kalengi. Awaku le kalengi e kasi alu kamalenga ngar kalengi. So foolish. Alanga le mangaku ngal kasi al mele ya te ia. La vole melo ya te oi. Pela kiki pekele au nai le tua. Amene. Lang ole tua na te increasing ole mele. Amene. Pe a fai te lo fa nga. La le talengi ya te oi, o le ala te mai ya te oi, fa nga mo le tua, au nai le tua. We are not serving your church, we are not serving me, but you are serving God. Le ta te au nai le tua. Amene. Hele. E te whaia ono le tangata. E te mawhau fa pe nao. O manatu lea sa ia Iesu Keriso. Le ngata manatu o tangata loto mawalalo. Au tangata na te loa au ona. It's the heart of a servant. Amene. To tangata lava loto mawalalo. Na te loa au ona i le tua. Whamanuia le tua ia te oia. Amene. Ale upu ale fa malusia ia. Ile fa mai tu spaia. Fai fe aue, fai fe aue, ulu fole mai e manuia le tu no. Au auna le ie ma le fa maoni. Ulu fole mai e manuia le tua. E te au auna i le tua i me la iti, te au auna i le tua i me te tele. Ia lele, awa mai oe ne taio. Paftai au ia te outou ie, e ile anganga e au auna i le tua. Amen. You still want to serve. Puna. And you serve him real well. You will have an ele malosi puna. Alo ya te ele nganga au na ile tu. Tamu fai. O langa tangata tau tele o ko ye malosi ku ngaku lo malosi le tua o ona ile tua lo malosi songa fai le ngaola ale tuina tu lo wola o ona ile tua. Amen. O meia sai le manatu o Iesu. O le tangata loto mawalalo, o le tangata I loa au ona. He was thinking about you and me. Au nganga le a Iesu mo tātou na ia mawhau whawai I ata o ema. A ia ono sai ai. Le ana I ulungo le sātou ro. Why? Because he mamao le vai. Na ia manatu ia te oi mau. E na ia tā maua le ola e whaava vau.